Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling. A menger klenger Sendung Lëtzebuergesch léiere maache mer haut e Quiz an zwar siche mer de Promi. E Promi-Quiz an hei si schonn d'Froen. 15 Froen. Moien, wéi heescht hien? 2. Ass et e Mann oder eng Fra? Voilà. 3, Lieft hien nach? 4, Wat fir Sproochen huet hie geschwat? 5, Wat fir eng Nationalitéit hat hien? 6, Wéini ass hie gebuer? 7, War hie bestuet? 8, Wat fir e Beruff hat hien? 9, Hat hie Kanner? 10, Hat hie vill Suen? 11, Wéi grouss war hien? 12, Hat hien en Handy? 13, Hat hien en Hond? 14, Huet hie Musek gemaach? A 15, Merci fir d'Gespréich. Au revoir. Nummer eent, Moien, wéi heescht hien? Bon, d'Äntwert ass hei. Déi weisen ech iech ganz zum Schluss. Zwee, Ass et e Mann oder eng Fra? Jo, gesitt der et? Do, uff, ech hat scho gefaart, et géing iergendswéi feelen. Hei ass et, zwee. Et war e Mann, ah sou, et war, dat heescht, dat ass d'Vergaangenheet. Lieft hien nach? Bah nee, soss géing hei net stoen, et war. Lieft hien nach? Do. 3, Neen, hien ass dout. Jo. 4, Wat fir Sproochen huet hie geschwat? Dat ass elo alles an der Vergaangenheet, he? Schwätzen. Äh, jo. Hutt der et fonnt? Do, hein? 4. Englesch a Franséisch. 5. Wat fir eng Nationalitéit hat hien? Alles Vergaangenheet. Do. Hie war Amerikaner. 6. Wéini ass hie gebuer? Oder wéini ass hien op d'Welt komm? Dat ass hei ënnen. Den drëtten Abrëll 1924. 7. War hie bestuet? Jo, hutt der et fonnt? Do. Hie war e puer Mol bestuet. Oh jo. 8. Wat fir e Beruff hat hien? Ja. Hutt der et fonnt? Do. 8. Hie war Acteur a Regisseur. Also. 9. Hat hie Kanner? Dat ass alles Vergaangenheet. Jo, hien hat en Hond. Nee. Hie war e puer Mol bestuet. Ah, do steet et nach eng Kéier. Hm, dat ass awer net gutt. Dann ass do e Feeler. Dann ech dann mol eriwwer ewech. So. Hat hie Kanner? Do ass et 9. Hien hat 11 Kanner. 11 Kanner. Majo dann. Äh, 10. Hat hie vill Suen? Ja, hutt der fonnt? Do, 10. Äh, hien hat circa 100 Milliounen Dollar. Ja, 100 Milliounen Dollar, dat ass natierlech schonn zimmlech impressionant. Gell du. An dann 11, Wéi grouss war hien? Ah, dat feelt. Wéi grouss war hien? Ech weess dat net. Wéi grouss war hien? Dat ass 11, jo. Wéi grouss war hien? Ech weess dat net. Dann 12, Hat hien en Handy? Jo, hien hat en Handy. Jiddwereen hat en Handy. Hat hien en Handy? Hat hien en Hond? Ja, 13. Jo, hien hat en Hond. 14, Huet hie Musek gemaach? Dat ass d'Verb maachen. 14, do ass et, jo, hien huet e bësse Piano gespillt. An dann 15, Merci fir d'Gespréich a war gär geschitt, Äddi. Sou, wësst der ween et ass? Jo? Nee? Vläicht nach e klengen Tuyau? Puer berühmt Filmer vun him. Hien huet am Superman matgespillt. Hien huet am Film Ma ech weisen iech mol eng Foto. Ja wësst der ween et ass? Kennt der säin Numm? Ja, super Western. An ech mengen do war en och Regisseur. Dat ass natierlech den Numero eent. Moien, wéi heescht hien? Dat ass de Marlon. A firwat schreift en dat da lo net? Oh, schreif dat dach do. Marlon. Marlon. Brando. Voilà, de Marlon Brando ass a menger Promi-Quiz-Sendung. Ass dat net super? Dat ass en Interview mat engem Star oder Promi-Quiz, jo. Mir hunn also de Marlon Brando gesicht a mir hunn e fonnt. Hei ass en. An dat war et och scho nees. Dann soen ech iech villmools Merci a bis hoffentlech geschwënn eng Kéier. Merci fir är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.